kaotama. No, siis muidugi on natukene pehmelt öeldes asja tapud. Aga läksime. Ei ole siin aega arutada ega põhjust arutada selle kaotuse üle midagi. See poolkaitse koha peal kontrolliva mehena. Eks seal Peetson Ilic hakkavad tõusma ka, kui tuleb esimene ja tuleb selline esimene. Zakaria Beglaršvili, kes muu. Mees on löönud sellel staadionil ühes teises rohelises särgis. Väga kauni teisel minutil ja lööb nüüd selles rohelises särgis veel kaunima jällegi teisel minutil. Ajiri ja Beglaršvili, Ajiri proovib ja 2-0 ja küll tuleb ilusti. Müür seisab ja vaatab ja väravavaht lendab, aga kasu pole sellest ja 2-0 8 minutiga. See on küll vist veel ilusam algus, kui Levadia ise ka oskas oodata. No seal oli kaks mees palli taga ja no ühtpidi tundus, et no Kassa ja Chiri natukene pikemalt see pall ka St. Josephi käes on Valne. Kaotus toonud. Nüüd siin hästi mängivad Gibraltari mehed värava alla ohtlikult, aga sealt lüüakse puhtaks veel teine katse ja uuesti puhtaks. See pall jääb nüüd lahti ja otse keskele Valnerile sülle. Initsiatiiv on käes täna. Just, see on võibolla kõige õigem. No sellise lahti mängu järel muidugi. Oi, Valner! Kohtumine Oslos. Ja siit nüüd head senderudus tuleb, aga tuleb hästi Valner ja läheb lõpuni kaasa. Vahepeal ka Bulgaarias. Nüüd Valner eestnurgas. Nii mängib lahti, Usse suunas ja Usse värava ette ja oi kui kavalalt see oli mõeldud, seal olid mehed ikkagi igal pool. Ajiri nüüd värava ette seal kirss ja sellised tuleb ära lüüa. Siit pall traafikasti läheb. Ja sealt tuleb Valner ja hästi tuleb Poro. Tera pall sinna tuleb. Pall lahti kastis nüüd sealt jääb Peetson ootama midagi ja penalti. Penalti näitab kohtunik, nii et nüüd tullakse appi küll. Ja selle abi võtame tänulikult vastu. Federico Villar ei suuda ära uskuda, et kohtunik siit 11 meetri karistus löögi välja võlus. Nüüd minnakse seal veel natukene. Vaatame enne ära ikkagi Putintšanini. Penalti ja paneb kindlalt. Vaat sellepärast antaksegi sellele mehele lüüa. Marko Putintšanin 3-0 72. Minutil. Ja ma ütleks ikkagi, et kõva kergendus Levadiale. Ei. Levadia võidule, aga enam mitte. Seda selle eest vist ei saa enam raha. Lepistu nüüd väga julgelt mängib seal ja milleks oli vaja anda üldse Valnerin sinna seda palli ja niimoodi imetakse sisse endale. 74. Minutil üks ja ma paneksin nüüd, ütleme siit, noh, 30% Lepistule ja kõva 70 Valnerile selle värava osas küll. Milleks on vaja anda niimoodi poolkaitsele palli? Sa ju näed värava vahine, kui palju tal on mehi ümber. On siit midagi tekkimas. Märsked mehed peavad nüüd tõestama ennast. Nüüd siit Lepist läheb kohe vastu panema ja ei jää palju puudu. Kui siin nüüd Anier saab ja saab veel ja saab lüüa ka. Aga on hea, nii saab trennis ka pahandada. Tuleb jälle hästi ja nüüd peaks olema Valneri pall. Ja on ka, Valneri lüpatakse sisse ja seal läheb natukene tõuklemiseks ilma asjata küll, aga ja teine ei ole ka paha ja kolmas ka mitte. Läheb karistusalasse välja, läheb värava alla ka veel värava ette. Seal ei põrka meie meestele Putintšanin. Ja üks väike rõõm ka tänasesse päeva, kui lätlased kaotavad. Ajai, siin oleks muid rõõme vaja. Nüüd on seal mehed alvasti maas ja seal tehakse päris pahasid liigutusi. Nii et. Ja kas Lepistule tuleb siit teine kollane? Tahaks väga loota, et ei. Aga kahtlaselt näeb nii välja. See nii on. Trent Lepistule teine kollane kaart, kokku punane. Ja Levadia kaptenil kordusmäng jääb mängimata. Kaadris. Kuidas elab kaasa ja nüüd on kõik. Nüüd on kõik, aga kui te vaatate Levadia meeste keha keelt selle 3-1 järel, siis ega väga juubeldamist väljakul ei ole praegu.